Or, haeqgar laqkhaq caer lar paq ghae-eu garkawv tiqkawv aer ma. Haeq aqyawf aqjeq aer nga laer nar-aq, aqyawf-anr bae nae aerkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu de heu. Aqyawf aqda ngaq khof, aqyawf ngaq khof byanlar nar shir-aq jeq. Shir-awr nae, aqyawf aqma zanrnyir nyir ghae ngae nae aqyawf-anr cu laf-eu khoer 28 khof nymq-mr byanluf ma jeq. Aqyawf aqma aqyawf-anr bae nae byaerdzae-aer maqtsanq-a jeq arlawr. Aqyawf naeq-aer jawr nae, aqyawf-anr cu naeqlaf-eu mae jeq. Aqda byaerdzae-awr nae tsanq ngae, aqda nar byaerdzae-euq khoer aqjeq mirnae nga nar mirtsaq khoertav shir-awr nae zaghawq ir-euq mirnae, byaerdzae-awr nae ya tsanq nga aqyawf yawnyir nyir ghae ngae nae arlawr. Aerkhawf ni aqyawf aqma-euq nuigaq-anr bae guiqlanq yawr huiq nya. Ngeur mae de, nawq-eu aqma-euq nuigaq-anr bae guiqlanq huiq-awq ghaq, nawq-anr byaerdzae-awr nae maqtsanq-euq, nawq-anr nawr huiqlar ngae keuvni cu naeq-euq, nawq-anr noeqtmq-awr nae aqyawf nawq-anr loflof-aer jawr-eu mae. Nawq-anr noeqtmq-awr nae nawq-anr loflof-eu mirnae, nawr guiqlanq huiq-awq ghaq-ar de nawqma-anr bae. Iqnan murtsoeq aqnur zaq-anr myavni jawr-eu nga. Aqda shir ghawq nar-aq, aqma byaerdzae-awr nae aqcawq-anr danqdzaq ir-eu, yawqha tiq ghaq laer jawr-eu lafkhoer yasaq-eu de. Aerkhawf ni nawr nar khoertiv-anr maqanr-eu mirnae, nawq-eu aqma-euq nuigaq yawr poeq-aq, nawq-eu aqma-euq nuigaq yawr muiq-aq, mqtav aqguir narma bala arnavmuiq khawf ni nawq-eu aqma-euq nuigaq-anr maqhuiq-aq. Nawqma nawq-anr gaq-eu mirnae, nawq-eu lafkhoer saqyanq puq le-awr, ngaqli heughaq yawnyir nyir laer par ngae gar aqda par byaerdzae-awr nae, aqda par shir ghawq naeq-awr nae, aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr nae, maqbi shaq mawf nya. Ngaq-anr ur gawr nya ler laer, aqyawf noeq-awr nae ur-eu lafkhoer nawq-anr cu-euq mae. Teumirnae, nawqma-euq nuigaq mqtav mirtsaq narma bala navmaqtser huiq-a de. Teumirnae guiqlanq huiq-awq ghaq arlawr. Aqyawf-euq nuinoeq, aqyawf-euq nuima aqjox-aer bi aermawf nga nar, guiqlanq huiqma aqma-awr dzer, ngaq-anr gaq naeqlaf-euq, ngaq-anr or-awr nae cu naeqlaf-euq, ngaq-anr noeqtmq-awr nae lof-euq guiqlanq huiqma. Le-eu maeqhu paw, ngar mr dzaq khawf dawr nya lar-awr nawq-anr haw nya pyav nya lar nar, maqbi shaq maqbi yanq ni, nuinoeq shar-awr nae nuima shar-awr nae, laqkhaq caer caer bidaef davlef mawf mir-a. Aqyawf aqma-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu dawq arlawr. Dzeurlar ngae ngaq-anr byaerdzae-awr aqcawq aqma lof-aer maqbi shaq-eu. Dzeurlar ngae ngaq-anr byaerdzae-awr aqcawq aqma lof-aer maqtsanq-eu. Aqda maqdzawr ir-euq narhaq paw, aqma tiq ghaq lof-eu, nawq-eu nuigaq byan-awr nuima heu-eu mirnae, nawq naeq-aer shiqshaq taf-eu mirnae, maqbyaerdzae ni lof naeqlaf-euq mae dzer aqyawf aqma. Nar teumirnae aqma-anr guiqlanq yawr huiq nya dzer. Aqcawq aqbur nuigaq tiqbyan tiqlof nawq-anr bif-eu khawf nawqma nuigaq-anr maqhuiq-a. Nawq-euq zaqhaq, nawq-eu miqkhaq, nawq-eu miqzaq, arnavni gaq-eu khawfni arlawr, nawqma-euq nuigaq huiqdui dui-eu mae. Zawr ma-aer urmuiq-eu-aq, aqma-euq bawrhanr. Zawr ma-aer dziqmuiq-eu manq-aq, aqda-euq narkhan. Zawr ma-aer kuir-eu yawcoer deuq-aq, aqma-euq aqtsoer. Nar teumirnae aqma, aqdui ha-anr noeqtmq-anr nae lof-eu lof-aer, aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq-anr, khoerjeq lawr, nuima taqbi cawv, nawr ghae, ngar khawf nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Nymq-mr nawr miqyaq sheuq-awr, nawr yaq jawrle nar-aq, aqma tsawrmawq mawf-ir nar, ngaq-euq aqma aqjox ghae ngeur ngaq-aer, ngaq miqyaq naeq-aer jir mqtsaq-ir nga. Nawr taef-aer taedov-awr nae yabi dzawr-ir nga, yurdanq yabi danq-ir nga, taqdzanr. Nawq-euq aqma, nawq-eu miqyaq-anr maq lavtsaq nya nar, nawq-eu miqyaq, nawq-eu aqma-anr bi lavtsaq nar, nawq-eu aqma ghae nawq-eu miqyaq-anr lavtsaq lar taef-a. Nawq-eu miqyaq nawq-eu aqma-anr maq lavtsaq nar, nawq-eu aqma nawq-eu miqyaq-anr tiqjeq gar nae maq lavtsaq nya. Teumirnae, nawq-eu miqyaq laer nawqma laer ya tser ngae, haeq nymq-mr noeqkeuv-awq ghaq. Arlawq, miqyaq yawqha argum, yawqha naeq-aer tiqyir daef-eu ghaq ngeur mae. Aqma aqda aqdui naeq-aer tiqyir maqlof-aq ngeur mae. Poeqpiq bui yir kur ngae maqbov-awr, dama bui yir kur ngae maqlof. Jaqoeq naeq-aer tiqyir bi dzawr mawf, yaqnmr naeq-aer tiqyir bi lof mawf khawf maqlof-aq. Khoermirnae, har ghaenya-eu lof-aer, tiqpav aqna deuq-aq haeq, aqma-anr guiqlanq huiq mir-a. Aqma ngaq-anr lofnaeq-awr noeqtmq-anr nae cu-euq gar aqma nuima cawv ni taqjanr de. Miqyaq baqdanae awq ngir, yaq-eu baqdanae awq ngir, nawq-eu baqdanae awq ngir, ngar nawq-anr ghaq bifnaeq-eu ma. Nawqma-euq nuigaq-anr nawr hawsher. Aqcawq lof-aer byaerdzae nae maqtsanr ni nawq-anr tsu-eu, nawqda shirdzeur-eu khawfni de. Aqyawf danqdzaq-ir parnya-eu aqkawq aqjav de. Aqjeq mirnae nar, aqyawf ghawq-eu maqngeur mirnae, shir-awr nae shir ghawq-euq mirnae, danqdzaq-ir parnya-eu aqkawq aqjav aqyawf. Aerkhawfni maqdanqdzaq-ir ni aqjeq laer, nawq-anr lof-eu mae, nawq-anr cu-euq mae. Nawqma-euq aerdawq dawq ghov ghov-awr nae, nyiq pyawq tsof-eu smr ter nar nyiq myav tsof-eu smr bof haw-awr nae, dama-euq dawqter ghov-awr nae, aqjox-aer maeq-eu nya, aqjox-aer tsov nya laer yawmuir narhaq-awr nae yawdaef daef dav. Arlawq, nawqma-aq, nawr bimuiq dav lar-eu, nawr bi daefdzaq lar-eu, nawr bi bym bi nya lar-eu, haeq heugar noeqtmq-eu mae aqyawf. Arlawq, guiqlanq huiqmya aqma-or, laqkhaq tser mya ngaq-anr lof naeqlaf-eu laer aer-eu navmaqtser, nawq-eu daefzir muiqdav lar-awr aqcawq lof-aer aqdzawq maqdzawq argan maqgan gar aqyawf noeqtmq-eu mae. Haeq heu nar aqma-euq nuigaq de. Ngaq-euq yaq aqcawq lof maeqnan tae mirnya lar gar, ngaq-euq yaq yasiq tsawrganr byan lar gar, aqma aqda nae gaqnaeq laf-eu nuigaq-anr siqnya lar gar, aqma aqda-eu gar noeqtmq-a. Or-iq miqyaq baqdanae aqma aqda-anr diqdiq-ir tsae de. Yawqha yaqmiqyaq baqdanae, yaqmiqyaq sheuq-anr lef nar, yaqmiqyaq aerdawq narhaq aqma-anr byae lar, haeq yaqmiqyaq ghaq aqma-anr byae nar-aq khawfni, aqdzerzaq-eu teu nuima teu yawshuif saqlar nar, ngaq-euq aqma tiqyir ngaq naeq-aer maqlof-a, ngaq-euq miqyaq tiqyir ngaq naeq-aer jawr-a laer aer-awr nae aqma-anr taqbyae de. Haeq dzeurlar ngae nawqma nawq-anr maqbyaerdzae ni noeqtmq-anr nae cu huiq-eu gar noeqmawr-awq laer ghaq bifnaeq ma nawq-anr khawfni, haeq heugar bi noeqkhof mawf nya de. Heugar heu hmq nawq-anr baenae carpawr dov-eu carpawr laer aernaeq-eu jeq pyeuf ma ngar. Aermirnae, ngar dzirni arlawq, ngaqma ngaqda-anr bae yawr noeqkeuv nya, yaq puq-awr nae, ngar yaq ya cu haw ngae tiqjawr, ngaqma ngaqda-anr yawr noeqmawr nya arlawq. Ngaq-anr aqjox cu huiq laf ngeur ngaq laer iqnyir-aer ngae, irsaq-euq teunav saq, hawqmaeq awq maqlof gar aqjox povpov bidzaq-eu ngeur ngaq, laqde tiqkanr Miqyaer dm naeq nya arlawq. Aerkhawf tov-aer yawqha zaq maqbi janq ni gharduq, yawqha yaq yageuf ni gharduq yawqha maqgeuf-aer bigeuf-eu mae. Haeq heu nar aqma aqda-euq nuigaq mae. Aqma aqda-euq nuigaq aqcawq-anr taq ciqcaev arlawq, maqciqcaev nya-ir-a. Nawq-euq aqma-eu nuigaq lof maqkeuv-a. Mqtav aqguir arnav muiq-awq ni, nawq-euq aqma-eu nuigaq lof maqmuiq-a. Tsawrhaq bur-eu nuigaq arnav byanbyan biflaf-awq ni, nawq-euq aqma nuigaq-anr maqkeuv-a. De, nar teumirnae guiqlanq huiqmya laer aerkhof naeq-a yawmuiq mae. Guiqlanq huiqmya laer aer-eu navmaqtser, yawqha zir dzir tan taeq lar ngae, yawnyir-aer ngae nawq-anr noeqtmq-anr lof-awr lavsav-euq lof-aer, tsawrmawq mawf lar ngae nawqma-anr bosav-eu teu mae. Guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu de. Nar teumirnae ngar ghaq bifnaeq ma. Yawqghaq navluf daefzir lafkhoer dzawgeuf duq-eu jeq pyeuf taef-a laer ngar noeqtmq-eu ma de. Miqyaer bosav luf-ur de.